Hello everyone. Iwui ming Ningrin Phungshok hoi, i Marao einane. I aruirui laala kathei no sāngnaolei laga film industry hili ungzangda kharene, thāda. Kathā hāngshida. Ina Chinglam film shooting sālaga theikhui kateonao chiva khi lei jiakha, atam akhali ithumna mashatsai, Tangkhul film mingleimane, hithai hithai da. Kha ina industry li phei ungkarsangkha ili camera face kasā eina, camera na ili kapzatlaga chiwui kakhayak, oh, thāda acting sāshokki kaji, thāda katring hāngphai maleimane. Kha thāda ina theisingkhui lei jiakha, thāda film hi kupkhuihaoda ina phaningkhui. Mili kathāda attraction sāra or camera hili kaprākha ina khi acting sāra kaji teomeikha thāda theikhui samphange. Iwui vangva thāda ringphāmeithui kaji. Restaurant kathāli, hotel kathāli thāda kālaga, thāda ngasotnao khani rāla thāda laolāk eina thāda kasak kasak shokka. Chop, chop, chop shailaga chi vang chi ringphāi. Kala shooting sāzatleilaga iwui actress pana, ina acting chi one shot li sāthailaga ana reshot, reshot, reshot sāhaiakha i chili malung vātla thāda, sometime thāda chikathā malung kavāt tarā samphange. Ngalāva̱ shimli yaothuira jine ina, laga ini chi mathāda maleishirangkha. Atam chitharan ili champra hi khuishokmine. Champra hi khuishokmilaga komala kashaiwui mong eina ili acting sālu jihaoda sikchang sāhaomo. Chieina i champra chi komala sārekla shailaga thurnaida makhangrala manashoklaga phonda scene chi thāda delete sāhaowe. Ina hithāda Tangkhulnao katongli hāngngai. Aja ishi Tangkhul film industry hiyākha mareisangleida khalei hi mei. Ila aphei ungkarsanghaokida wukkhanange. Chieina nathum katongna theimilu kajipa. Meitei film li ishi Tangkhulnaona reikhare, kha aja okthot Meitei film na ishi Tangkhulli pura naithāla leida khalei hi maringphāne. Chieina ishi Tangkhul film hiva reisangsaksi kha nathum, ithum richumnao saikora khokha sālaga katomakha reisang samphangre. Khiwuivang khala jiakha ishi Tangkhulva marketing la maleimane. Film akhali 5 lakhs, 6 lakhs zanglaga kape. Kha kapkhuilaga release sākazatli at least 2 lakhs eina maungzangramne. Kha nathumbingwui support cooperation chi leilaga nathumna show sākazat apong tonglila support sārāyangmi or this no thāda aman saknai hithai hithai da mamatuimila support sālomi jingshi ja. Makashoi ishi Tangkhul film industry la Meiteili reisangmeida kashunglāk eina vākashap pungshap chi samphangre chi hāngngai. Iwui favorite singer hi Jon Bon Jovi. Thāda mina Tangkhulnaona mathei kaji apam, iwui leikashinao Tangkhulnao sāsāka. Laga mi khipākha makapam apamli thāda apam ringphālāk kahai scenery, arui ina nganingda khalei apam kathā hili. Thāda ali samphanglaga thāda haknao sākhui, laga mirinwui khararchan sāngai. Leikashi changva maningmei kha i class 6 tamleilaga ina class 10 katamnaoli hui. Laga chi atamli iwui leikashi chi hāngkhavai maleimane, ina letter kapi shonshon lairik mapālei, letter kapi, kapi, kapilaga thāda letter chi ngasotnaoli pāsāmlo laga thāda awui reply khi rāningli yangda hona. Chi atamli leikashi hāngkhavai maleimane kha shanaova chi ili maleishimane, ini maleishikhuimane kha iwui vangva china first love ngasai. When I was in class 6. Thāda, mi kachangwui eina kaphaning chirali. Impossible va impossible ne kha i kachangkhat ili pungshap samphangda thāda vāzanglāklu jiakha iva USA hi yākshimang visit sāngai. Ina break up da ina ngalānao quality khayang hi aja khamathā. Tuli thāda awui Mailen Soren Langso chi ningchānge. Kakathumali Vareli katheishinao. Ina ningchaimeithui chiva, ili ngasolaga, ili ngasozatlaga, ili phareklāk eina thāda, sochikatreklaga khanuk vākva, khayonnao akha thāda, mili thāda backbite sāmilaga thāda ya. Iva khanāli shārā khangasak chi maningchaimane kha tanlāke. Iva pheomishape. Iwui favorite ina ningchāngmeithui season hi October ngasai. Khiwuivang khala jiakha, thāda ngathor thak thuilaga ikungri kathā theikhui, laga thāda ngasāmung ngasāmala ning chi fresh sālaga, atam chitharan thāda kaphung phā thāda ngashan yanglaga, iwui ningli thāda kathā thangli leishinaya atam chi. Ina dinner ngarumzāngai hi khipākhala jiakha, kachangkhat eina avā khararmui va, NSCN-IM wui Ato Kilonser, i ali phazā ngarumlaga, thāda aruirui shokda khalei issue hili, hi pa i masāmilu kaji request sākhamang langkhuiya zāngarumlaga. Iwui vangva kaphao ningchāngmeithui. Sports hi themlāk manchimne va kha volleyball hina interest leimeithui mangreo theisāla. Kasakzāva hangkurpai kathur theisui kathā. Chieina thāda avāramwui thingnarha. Vava, ithumva nganui kachāngwui eina, chāmlai nok thuikhaoda, vavana hāngkhami sakzai hi. Da apam katāli vāsāla, li vāsāla. China mi sāmeithui, chi shengmeithui vava. Thāda ina wukhanangmeithui jiakha, katam kasāli, thāda themlāk eina, miwui thāda chuilāk eina tamkhuira ithumna i hi. Kha, kachangkhat ina thāda lairik ara tamvālaga kahak mi sāsāsi jamei, ila teomeikha Tangkhul katongali sheba masāra sālala, iwui area manglila, or iram ishi shung mang sālala, katongali chingri eina okthuingasakngai. Khangachee kakhayak maleilākla thāda ngasotnaowui bit yanglaga thāda khikha makhaningli, social networking li thāda rāshokra, khi rāshokra, khi rāzangra lam theila thāda kapi phāphā kahai atam ali lei. Chiwuivang thāda katongali ninglang theira. Ina social networking li thāda atam ali thāda zakshi zakshi kapilaga khili sākahai ronrat kahai lei. Chieina ina ning khangateina nathum katongala pheomiluishitlu, chikathā otsak masāluimara. Ina chi kasā chi atam chitharan ningli khangachee kathring hi eirangna umleila ina thāda phungphung kapishapko. Chiwuivang ili pheomilu, i yonhaira. Class 9 tamleilaga ishiwui miss sākha lamthaiwa chi, church eina ya. Laga awui tui chānhan hanhanda thāda ithumli yaona jino chieina inala chakna chi shanao chiva chang. Laga chaklala ojā sāhaida paimana tao. Lei. Ina masāla thāda sāhaida thāda ili hāngkharā lei, malung vātda thāsālala. Thāda maram chi ngathing ngathingmala thāda problem solve sāshon. Apong khani lei. Marakhaliva, ina seihā sālaga Vareli thāda hamsanglaga okthuililagava leishinao maleingai. Kha thāda ringphālāk eina okthui lumlaoli zatlilagava sometime leishinao leingai. Iva chipilila khikhala mangacheemana. Ina ngacheemeithui chi NSCN-IM. NSCN-IM li ngacheemeithui iva. Iwui favorite song hi iwui laa papamna, ina kakapina. Hekkhuilākra da ningli phaningsai da. Laa chi ina leishilaga, ina leishilāka shanao leisai, a hi, ini hi mungda thumna. Kaphaning kaila thāda awui mirinda sāphāhao. Chieina inala ali rasam sākapai apong rāhaokida ina ngayā silongli chaplaga, laa chi kapilaga, semkhuilāna. Akhamang shailaga okthuilu jiakha local har chi shailaga okthuira. Ina iramli leishimeithui chiva, ithum nganui kachāng napkuidalaga pāngshikri kalaga ya, marble ngareok zat, gari thing thaothak zat, longpant akharang kaklaga, thao zatla thāda ngazin raiakha, avāvana rāholaga, makhot tot tot eina, katot sisi zat ungzatlaga, lairik ungpā kathā chi leishinai. Ina ningchaimeithui chi, ina sānmeithui chi khi lei jiakha, ramli, maram maleilāk thāda misunderstanding thāda phap matāngarokla thāda shāngnao eina shāngnao, ramnao eina ramnao, ngasotnao eina ngasotnao thāda rot khamarat shokkapa. Chikathā atam chitharan iwui ningli khalatta phaninga. Ithum, iwui ningli athumli khi kazakshilala maphaninglākmana. Kha thāda chikathā shokkahai atam chitharan iva khanangnai. Chikathā chi mashoklila thāda seihā sāmi kharong lungli. Chingri eina thāda chinao ngarā thāda okthuingasakngai. Nganui kachāng. Har. Ngasotnaobing keng kengna harli shaira. Harla yum shaira. Ina wanted sāmeithui chiva, kharewui eina phaninga, kha ili thāda chance makhami or ina kathring, khiwuivangli chi iwuili capacity maleithukida. Kha i try sāngai Indian Idol li, at least yakshi vāzangla thāda. Akshimangda thāda Tangkhulnaowui mingpho singda akshi promote sāngai. Nathumbingna, hiwui line hi theiakha ili hāngtheimilu, yakshimang vāzangki kaji nathumli request. Iwui free atamli, khare atamliva, lyrics kapi, novel thā kapilaga i thāda guitar singda tune sempammi. Kha aruihonva, teonao free time sāakha ngalāngda Facebook singa, WhatsApp singa, Tin Patti game ngareowa. Ili leishilāk eina, pastor akhana kharewui eina advice michinga chi khi lei jiakha, inaona theologian tamhaolu, Bible training vāhaolu, Varewui otram ngathālu, nali paknāra da ili. Thāda atam atamli thāda ana Bible tuina ili thāda SMS la sāda advice miching chili, chiwuivang ningshi, Varena atam chikha misāakha ila vākhavai sāra. Actor akha sāphungra jiakha, iliva mayanglu, iva thuikahaina aruiva. Kha ina kachangkhat eina advice mikhangaiva khi lei jiakha, actor akha sāphungra jiakha phasā mathāphungra. Chieina azakla khamathā darkar sāi, main sālāk eina nawui acting. Chieina tui, matui chānhan hanhan hi khararnaobingli ranu, akhali ranu, katonga same equally okthuiphungra, partiality maleiphungra. Otsak saikorali mina yangrālaga ningyāng ungkashap chikathā mi sāphungra. Chieina lairiknaola kha tamkhui phangra, tui matui saikorali thāda, katongali thāda touch sākathei, camera face sākathei chi important sālāka da. Leikashiya iwui ngasotnaobing, ina hithāda nathumli akhamang poke. Ina Ningrin Ningshat 1, Ningrin Ningshat 2 da ina laa hi khani sāshok haira. Chieina Glorify Thy Name da ina laa sāshok hi ngarumsāda 36 song haira. Ina YouTube li aduda lei khikhala upload lam sāmiramne. Kakashap eina tangda ina thakreina upload sāmiserra. Nathumwui cooperation, nathumwui support chi ili matanglāk mimichinglu. Ina upcoming pali ina better, ina sāshok kahai chili mathāmeikharda ina sāshokngaiye. Iwui phasā kaoda khaleila ina manage sālaga i phasā tangeina onkhuilaga yaron zakshida khaleila mathāmeida, complexion hi mathāmeida ina sākhavai sāke. Aja ina ngareo kahai film hi nathum tarākhana mayangrangra kha mathang mathang thāda kathei atam rāsāra. First time sāda mathāla mangareora thura, kha upcoming film, iwui film khayon makhaleiva da kapkida leile. Chilila nathum support sāmilu. Chiliva acting nao chi teonao mathāmeida sāke, nathumwui vang, nathum mikna yangakha penkashap chi ina sāmishapkhavai sāke. Main sālāk eina nathumwui support pa hi, imangli maningla artist leida khalei artist katongali support kha sāmiphunglu kaji ina nathumli hānglaga tanghaoke. Ningshire, bye bye. Hikathā interview hi chungmeida yangngaiakha hili sāmilu. Kala ishi actress chi interview hi yangngaiakha hili click sāmilu.